Fi yw Rhys. A fi yw Aled. Ni'n frodyr sy'n joio popeth am wyddoniaeth. Ffrwydradau. Cymegion peryglus. A mwy o ffrwydradau. A ni'n mynd i wneud lot o arbrofion gewch chi ddim wneud adre. Dyma bŵm. Ar bŵm heddi, y stori ddol am yr yfodwr oedd moyn chwarae golf yn y gofod. Mae hynny'n stori wir hefyd. A ni'n mynd i wneud bach o hyd a lledrith a gwneud i bethau ddiflannu. Bydd y criw tam yn cael bach o drafferth gyda'r bibell ddŵr. Ni'n mynd nôl i'r pwll nofio, ond tro yma, i rasio cychod. Pwy bydd yn gallu cyrraedd ochr arall y pwll yn yr amser cyfle yma, gyda chwch wedi wneud allan o fatres air, darn o bren, Raffe Bungee a Floats Nofio. Hawdd. Fi. Ti eisiau gweld trick? Ydw. OK. Sbectol diogelwch mlaen. O. Oh, peryglus. A menig i fi. Barod? Barod.